Kylie Jenner lion head outfit don cause big gbege for Nigeria as they begin to call her Papaya X and Toyin Lawani. My correct correct people dem, no be small thing o. They don drag Papaya X and Toyin Lawani, say dem too dey like to copy international artists their dressing. Na Toyin come out say no, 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 no. Na she be king maker. Which one be say she dey copy? Eh? King of fashion like her go dey copy? Say for what? All right, so my correct correct people dem, how this matter comes about? Kylie wear this gorgeous, gorgeous, you know, black dress with lion head on top. Na wow. So now people come dey admire the clothes, you know, the dressing come go viral and all. So now people come dey say, ah, our Naija people now, trust them. They go soon copy. They go soon copy this lion head wey Kylie put so for chest. My correct correct people dem, and who be the people wey they talk say they go copy? The people are no other than Tiannah Empire. My correct correct people dem, una see say even people there for abroad, they were so thrilled. Na so they just dey take picture with her. Na wow. The dressing, eh, e pass power. First person say this Tiannah Empire will love it. It's her kind of craft. Come laugh. Another person come say, if na Tiannah Empire do this one now, una for don carry her go where she no know. Fashion na art, my country people. The next person say, if Tiannah makes this now, people will say it's masquerade design. The next say, Nigerian fashion designer, over to you. Let the copying begin. Come laugh. So as people come dey talk say she go copy, she go copy, then they even tag herself with full chest. Ah, na that full chest own na im be another thing o. Na im she come post her own outfit. Say una think say I never do lion before? No be lion be this wey I do for person. Ah, your own lion, e be like say e don suffer for forest o. See Kylie own na jebo fresh lion. You try, you try, you try, my darling. You try, my darling. That one na African lion, eh. You try. So she don post say, ah, abeg, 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 make una bone that thing. Una think say me I never do lion before. That, comot there. Rather say na me they copy from. She come write say, some said this on second slide. Had to check him. I don't know why Nigerians don't appreciate good art until they see it on an international celebrity wearing it. Then it's wow, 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 it's nice. I am a trendsetter. I say this all the time. I remember the first time I did something similar for Shoss 22 in 2019 for his reunion outfit. They didn't let me rest. They troll all the way on Twitter. Same as for Femi Adeboye Salami for King of Thieves. Revamped the lion structure again for the back of Charlie Boy outfit for King of Boys and even for my royal clients. If you know this page, you will know I craft my lions from scratch and mold. It's been my touch for a while, and I am shocked someone is saying I am taking notes. Come laugh. You bloody jokers. If any of you think it's easy to create the art I create, feel free to run am. Maybe you think it's easy to be original, craft and well, and mold. We all get inspired by one art or the other, but it's extremely hard to stay focused and not follow trends. So as to stand out, I am not called king of fashion for nothing. And a lot of people hate that I blow my trumpet. Well, I don't see you doing it for me. So leave me, jeje. Still the very best at what I do. Trendsetters. By the time you all realize Tanya National Treasure, I go don japa. UK launch was just the beginning. I have built a wall for myself and I am ruling it. Hashtag king of all queens. The person come say, "Yours was picture of lion on clothes." Na she come say, "No, I have done actual lion. Means you don't follow me. I did actual lion for Femi Adebayo, King of Thieves." She come still laugh again, come say, "And one idiot say at Femi Adebayo Salami own was a teddy bear." Come say, "I will share my molding process so you all can know it's not easy to mold and craft all this. Do you know what we go through to even achieve this? Not to talk of the fact that Nigeria doesn't really have some important things you need to make it look extremely realistic and hard to create it in 2 days. You people have a lot to learn. When I read something, I always feel like giving some people hard knock. King of fashion is just trending everywhere, and I am just sitting in my house, oh, and you are busy typing, and I am seeing super amazing comments and support too. Love you all." So people wey dey say na picture gbotigbo, she come show how she mold the head finish. Come follow mold the fingers. Wow, wow, wow. No be small thing o, it's not easy. She herself say couple with materials, some materials wey you go wan find carry do the head of the lion, you no go see. And people dey come talk say she dey copy. Say even this one sef, printed lion, no one wey she no dey do. Both the one wey dem print put for cloth o, both the one wey dem just mold hang for cloth o, she dey gidigba. So my correct people, dem come dey write say the best gift you can give yourself in life is to be yourself. It will open doors no man can shut for you. Be your authentic self. Sooner or later, the world will catch up. Thanks to everyone for the love yesterday. I actually really appreciate it. So many tags I've never gotten in my entire life. At times, we have to focus on the love and leave the noise. Keep working. Never think people are not watching. Your touch is your power. Yes, so King of Fashion, Toyin Lawani, don talk her belle o. Say make nobody come tell her say she dey do copy copy, because if there's anybody wey go say copy, na dem go don copy her, because no be today wey she begin to dey do lion head. Toyin Lawani, aka Tiannah Empire, dey try. She has been in this industry for so many years, this fashion industry. Nothing like shaky shaky or anything. She know wetin she dey do. Make dem leave her abeg, make she drink water, keep cup. You work for your money, dem talk. You follow man, dem talk. Which way na? So another person too wey dem come follow dey drag na Papaya X. Hey, no be small thing o, my correct correct people dem. She ma na another person too wey sabi like to dey copy celebrities their outfit, especially international celebrities. So dem come dey say, watch Papaya replicate same with Igbo Efon head. Big Paps calling her teams already to get to work, come laugh. Another person say, I can't wait for Papaya's own. I say nobody should call Papaya here o, come laugh. Papaya X ma no dey kuku hear. So as all these things come dey happen now, na im people come go dey dig dig all the outfits wey she dey copy international celebrities. She no dey joke o, at all, at all, at all. See this one wey she copy American influencer and drag queen unanimously call out Papaya X for poorly executed imitation of their photo shoot concept. Hey, wahala, dem don dey drag her internationally. E say 1.2 million followers, 208 likes, a whole team behind her, and not a single person thought to credit me or my creative team at all. Like, girl, be so F. I say dem go dig out o, the one wey she go copy the tiger own, this other one too with red hair. The person say cheap copy. Hey, no be small thing o, my correct correct people dem. Wahala. No be small cheap copy o. Okay, you dey copy, give dem credit na. Give dem credit for inspiration, eh? Give dem credit. How you go just copy person work like this, eh? What is actually happening? The person don look say, "No, no, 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 no. I cannot take this any longer. Eh? I have to call this babe Olala out. This is actually getting out of hand. Why be say anything wey we do, she go follow do, yet she no go give us credit?" They say na for obodo oyibo like this, eh? Ah, Papaya X, you for don pay some dollars. So yes, so they for sue you to court for this copy wey you copy so without credit. Well, people don prophesy say she go soon copy Kylie Jenner own. All right, let's wait and see. All right, so now thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.